Riješit ćemo nekoliko zadataka sa potencijama i korijenima. Prvi zadatak, trebamo zapisati potenciju u obliku potencije jedne baze. Da bismo to mogli napraviti, pogledajmo računske operacije s potencijama. U brojniku imamo množenje dviju potencija i u nazivniku imamo potenciranje. U brojniku su potencije jednakih baza. Potencije jednakih baza množimo tako da zajedničku bazu prepišemo, a eksponente zbrajamo. A na 2n plus 3 i pribrojit ćemo plus n minus 4. U nazivniku imamo potenciranje potencija. Bazu ćemo prepisati, eksponente ćemo pomnožiti 3 puta n plus 3 puta 1, što je 3. Sada imamo dijeljenje potencija jednakih baza, zajedničku bazu prepisujemo i od eksponenta potencije u brojniku oduzet ćemo eksponent potencije u nazivniku. A na 2n plus 3 plus n minus 4 plus minus 3n minus 3. To je dalje jednako. Sredit ćemo izraz u eksponentu 2n plus n je 3n minus 3n, to nam je 0. Zajedničku bazu a prepisujemo na 0 i 3 minus 3 je također 0, ostalo nam je još samo na minus 4. Pa nam je konačno jednako a na minus 4. U drugom zadatku imamo potencije broja 5. Prvu potenciju ćemo prepisati 5 na minus 2n minus 1 puta. Drugu potenciju, bazu 5, pišemo kao 5 na kvadrat. I još imamo sve na n. Podijeljeno sa trećom potencijom 125 ćemo pisati kao 5 na treću i sve na n minus drugu. To nam je dalje jednako. Prvu potenciju prepisuje 5 na minus 2n minus 1 puta potenciramo potenciju tako da bazu prepišemo 5, a 2 puta n je 2n. Podijeljeno, također potenciramo potenciju. Bazu 5 prepisujemo, 3 puta n je 3n i minus 3 puta 2 su 6. Sada imamo množenje i dijeljenje potencija jednakih baza. Zajedničku bazu 5 prepišemo, eksponente po redu zbrajamo ili oduzimamo ovisno o računskoj operaciji. Prvi eksponent minus 2n minus 1 prepišemo, pribrojimo drugi eksponent zato što je riječ o množenju potencija, plus 2n i oduzimamo treći eksponent pazeći da pri oduzimanju moramo promijeniti predznak svakom članu u eksponentu, pa će 3 postati minus 3n, a plus minus 6 će postati plus 6. To nam je dalje jednako. 5 na, pogledamo izraz u eksponentu, minus 2n i plus 2n nam je 2, ostalo nam je 3n i imamo minus 1 plus 6 što je jednako plus 5. U trećem zadatku, u C primjeru, imamo potencije broja 2. U brojniku prvu potenciju prepisujemo 2 na 3x plus 2 puta, umjesto baze 4 pišemo 2 na kvadrat i eksponent x minus 1 prepišemo. U nazivniku umjesto baze 8 pišemo 2 na treću, a eksponent 2x prepišemo. To je dalje jednako. U brojniku moramo potencirati potenciju pa tek onda množiti potencije. Zato ćemo 2 na 3x plus 2 prepisati puta
2 prepisati bazu, eksponente pomnožiti 2x minus 2. U nazivniku imamo 2, množimo eksponente, u eksponentu 3 puta 2x je 6x. I sada konačno prema redoslijedu računskih operacija izračunamo. Sve su nam potencije baze 2, zajedničku bazu prepisujemo, u brojniku se potencije množe, pa ćemo njihove eksponente u eksponentu zbrajati. 3x plus 2 plus 2x minus 2, a u nazivniku to nam je dijeljenje s potencijom 2 na 6x, pa ćemo uzeti minus 6x eksponent potencije. To nam je dalje jednako. Bazu 2 prepisujemo i sređujemo izraz u eksponentu. 3x i 2x je 5x, minus 6x je minus x. 2 i minus 2 je 0, pa ništa dalje ne pišemo. Rješenje je 2 na minus x. D primjer potencije s bazom 10. 10 na 3x prepišemo. Puta, umjesto 100 pišemo 10 na kvadrat, pa sve na x plus 1. U nazivniku 1/100 nam je potencija broja 10, to nam je 10 na minus drugu, a eksponent x minus 2 prepisuje. Prvo ćemo potencirati potencije, a onda ćemo množiti i dijeliti. 10 na 3x prepišemo, puta, bazu 10 prepisujemo, a potenciramo tako da množimo eksponente. 2 puta x je 2x i plus 2 puta 1 je 2. U nazivniku bazu 10 prepisujemo, množimo eksponente, minus 2 puta x je minus 2x i minus 2 puta minus 2 je plus 4. To nam je dalje jednako. Zajednička baza je 10, prepišemo, u brojniku potencije množimo, pa ćemo njihove eksponente zbrojiti. 3x plus 2x plus 2 i oduzeti eksponent u nazivniku. Minus i minus daje plus, pa imamo plus 2x, a plus 4 se mijenja u minus 4. I konačno bazu prepišemo, eksponente sređujemo, 3x i 2x je 5x i 2x je 7x, 2 minus 4 je minus 2. Rješenje 10 na 7x minus 2. U drugom zadatku trebamo zapisati sve kao jedan korijen. Da bismo mogli zapisati kao jedan korijen, moramo primijeniti računske operacije s korijenima. Korijene možemo množiti samo ako imaju jednake eksponente, a mi ovdje imamo drugi korijen, čiji eksponent ne piše, i imamo treći korijen. Zajednički od drugog i trećeg korijena je šesti korijen. Zato proširujemo korijene, drugi i treći, na šesti korijen. Šesti korijen iz, prepišemo potenciju koja je bila pod drugim korijenom, to nam je x na kvadrat, y, i kako smo proširili do šestog korijena, sada šesti korijen, eksponent šestog korijena dijelimo s eksponentom drugog korijena, to je 3, i radikand dobiva eksponent na treću. Prepisujemo podijeljeno, umjesto trećeg korijena proširit ćemo na šesti korijen. Šesti korijen iz, prepisujemo radikand koji je bio pod trećim korijenom, x, y na kvadrat, zatim dijelimo eksponent šestog korijena sa eksponentom trećeg korijena, to je
2, 6 podijeljeno na 3, 2 i pišemo na kvadrat. Nakon izvršenih potenciranja dobiva 6. korijen iz x na kvadrat pa na treću je x na 2 puta 3 šestu, y na treću. Podijelimo 6. korijen iz x na kvadrat, a y na kvadrat pa na kvadrat je y na četvrt. Sada možemo podijeliti šeste korijene pod zajedničkim šestim korijenom. 6. korijen iz, dijelimo potencije jednakih baza, pa ćemo podijeliti x na šestu sa x na kvadrat, tako što ćemo bazu x prepisati, a eksponente oduzeti. 6 minus 2 je 4. Na isti način podijelit ćemo potencije baze y, y na treću podijeljeno sa y na četvrtu, jednako je y, i eksponente oduzmemo, 3 minus 4 je minus 1. U B primjeru imamo 5. i 10. korijen. 5. korijen trebamo proširiti do 10. korijena, kako bismo mogli korijene dijeliti. 10. eksponent 10. korijena kada podijelim sa eksponentom 5. korijena dobit ću 2, pa mi potencija koja je bila ispod 5. korijena a na kvadrat dobiva još i eksponent 2. Prepisujemo dalje podijeljeno 10. korijenom iz a, pa nam je to dalje jednako. 10. korijen, kad dijelimo 10. korijenom možemo pisati pod zajednički korijen. 10. korijen iz a na kvadrat, pa još na kvadrat je 10. korijen iz a na četvrtu i sve dijelimo sa a. To je jednako 10. korijen, bazu a prepisujemo, 4 minus 1 na treću. Rješenje je 10. korijen iz a na treću. Ovaj x koji se nalazi samo pod trećim korijenom trebamo staviti pod četvrti korijen. Uvođenje broja pod korijen radimo na sljedeći način. Treći korijen prepisujemo, zatim prepisujemo četvrti korijen, x smo uveli pod četvrti korijen i dobiva eksponent na četvrtu, a pod četvrtim korijenom još je bilo puta x. I to prepišemo. Puta, slično imamo dalje. Drugi korijen prepisujemo, x koji se nalazio pod drugim korijenom, a ne i pod trećim korijenom, uvodimo pod treći korijen, pa odmah pišemo nakon drugog korijena treći korijen. X koji dolazi pod treći korijen dobiva eksponent trećeg korijena x na treću i puta x na kvadrat smo već tamo imali. Sada nam je to dalje jednako. Eksponente korijena pomnožimo kao kada smo i potencirali potencije pa smo množili njihove eksponente. 3 puta 4 je 12. korijen. 12. korijen iz x na četvrtu puta x je x na petu. Puta eksponente korijena množimo, nije nam upisan eksponent drugog korijena pa ga dopišemo. 2 puta 3 nam je 6. korijen. 6. korijen iz x na kvadrat puta x na treću nam je x na 5. Da bismo mogli ova dva korijena pomnožiti, trebamo 6. korijen proširiti do 12. korijena. 12. korijen iz x na 5 prepisujem. Puta, umjesto 6. korijena pišemo 12. korijen. X na 5 prepisujemo. I sada eksponent korijena 12
podijelim eksponentom korijena kojeg sam proširila 6, to je 2 i pišem na kvadrat. To je dalje jednako. 12. korijen ću pomnožiti sa 12. korijenom pod zajedničkim 12. korijenom x na 5 puta x na 5 pa na kvadrat mi je x na 10. To je jednako 12. korijen iz x na 15. I sada još po pravilu za skraćivanje korijena možemo skratiti 12. korijen i eksponent 15, 12 podijeljeno na 3 je 4, 15 podijeljeno na 3 je 5. Četvrti korijen iz x na 5. Riješimo sada i četvrti primjer. U četvrtom primjeru imamo drugi korijen na razlomka. Drugi korijen razlomka pisat ćemo kao količnik. Razlomačka crta je dijeljenje dvaju korijena. Drugi korijen prepišemo, zatim prepišemo četvrti korijen iz x na 3. U nazivniku također drugi korijen prepišemo x puta treći korijen iz x. To nam je dalje jednako. U brojniku drugi i ispod njega četvrti korijen pomnožit ćemo eksponente korijena, to nam je 2 puta 4, 8. korijen. Prepišemo x na 3. U nazivniku riješimo sada ovo nešto malo drugačije. Prepišimo drugi korijen, prepišimo x puta, a treći korijen iz x zapišimo u obliku potencije sa racionalnim eksponentom. To će biti x na 1/3. Sad idemo dalje rješavati zadatak. U brojniku 8. korijen iz x na 3 ostaje, a u nazivniku drugi korijen prepisujemo i potencije množimo tako da bazu x prepišemo, eksponente zbrajamo. X na prvu i x na 1/3. 1 plus 1/3 su 4/3. Pa imamo pod korijenom drugim x na 4/3. To nam je sada dalje jednako. U nazivniku imamo drugi korijen. Drugi korijen trebamo proširiti do 8. korijena kako bismo mogli dijeliti. Pa nam je to sada sve dalje jednako. Razlomačka crta, brojnik ostaje 8. korijen iz x na 3. A u nazivniku drugi korijen proširujemo do 8. korijena. 8. korijen iz x na 4/3 prepišemo. I sada eksponent 8 korijena dijelimo s eksponentom drugog korijena, 8 podijeljeno na 2 nam je 4. Pa imamo dalje. Sve možemo pisati pod zajedničkim 8. korijenom. Sve možemo pisati dalje pod zajedničkim 8. korijenom. U brojniku x na 3, u nazivniku x na 16/3. Potencije dijelimo tako da njihove eksponente oduzmu. Pa ćemo imati 8. korijen iz x na 3 minus 16/3. Pa nam je to dalje jednako. 8. korijen iz x 3 cijela ima 9/3 minus 16/3 su minus
7 trećina. Zapišemo sada potenciju pod korijen u obliku korijena. 8. korijen prepisujemo. U nazivniku nam je 3, to je treći korijen. X na minus 7. I sve je dalje jednako. 8. i treći korijen, 8 puta 3, 24. korijen iz x na minus 7.